Radyo Balagon ka ito. DCJB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DCGB, 13 minutos pasado alas 12. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Maray na ito mga tugong uya po ang mga bareta ngunyan na biyernes. Enot sa headlines kan mga bareta. Mga barangay sa segundo distrito kan Albay tatauan nin BP equipment hapon. Rehabilitasyon kan Albay, darakan kalamidad tatabangan kan United Nations. Mga pamilyang naapektaran kan kalamidad tinauan in housing assistance. Libreng Wi-Fi internet connection, itinao kan ako Bicol Party List sa BU. Sa lado nasyonal, aumento sa sweldo kan mga obrero, pag-aadalan pa kan Department of Labor and Employment. Mga lideres kan CBCP handang magpatudok nin bakuna kontra COVID-19. Amyenda sa 1987 Constitution, wrong timing. Foreign Affairs Secretary Locsin, ma-quarantine man dahil sa COVID-19. Sa ibang nasyon, suplanin bakuna kan AstraZeneca dapat dagdagan pa. Sa lado ning Karawat, hosting kan Pilipinas sa FIBA Asia Cup Qualifier, kanselado dahil sa COVID-19. Detalles kan Bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Joy! Iwas germs, iwas sakit. Nagpatanid giraray ang Albay Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office as in Albay Public Safety and Emergency Management Office na maging alert on publiko, partikular na ang mga residentes na nasa may pamitisan kan Bulkan mayon dalan sa ipinapailing na abnormalidad kan Bulkan. Sigun kay Appstore Chief Dr. Cedric Daep, dapat dai magtiwala ang publiko dalanta kan nakaaging aldaw nagkakaigwa o nailing ang crater glow o pagbanaag kan itaas kani as kinakapagrestro nin saradit na pagiro o kaya volcanic quakes. Kasabi kini, nagpagaramdom si Daep na maski mantenidong nasa alert level 1 ang bulkan, dai magbalong magsakat o maglaog sa konsideradong sa kilometros na permanent danger zone, tanganing may veteran ang anuman na daipig nila uman na pangyayari. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Alaksan FR. Alaksan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaksan FR. Panalo sa bilis. Panalo sa laban. Alaksan FR. Pagtatabangan ang United Nations sa gobyerno probinsyal kan Albay para sa rehabilitasyon kan sobra sa 500,000 mga Albayano sa naafektaran kan mga nakaaging kalamidad. Ina nangyari matapos ang makipaghuron ng mga opisyales kan UN sa pangyenot ni Gustavo Gonzales kay Governor Francis Bichara kung ano ang mga dapat gibuhon para makabangon ang mga apektadong pamilya. Pinasalamatan man ni Bichara si Gonzales sa magiging tabang kan United Nations tanganing mapadali ang rehabilitasyon kan mga apektadong lugar pati naman ang mga pamilya. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Kinonfirmar ni Legazpi City Councilor Vince Baltasar na totoo mananggad na siya may planong magkandidato para kinatawan sa segundo distrito kan Albay sa maabot na eleksyon sa Lindong kan kampo ni Albay 2nd District Congressman Joey Salceda. Iniensayang pahayag sa mga barangay na pigbibisita niya kay riba si Albay
PCL President kinatawan Giselle Salceda para magtaonin kalendaryo asin iba pang ayuda sa mga residentes. Idinunggan pa ni Baltasar na siya nagsusunod masana sa orden kung saan siya dapat maglaban na posisyon. Si Baltasar matatapos na kan sa iyang termino bilang kagawad kan Legazpi City mantang di man siyang intensyon na maging vice-alkalde kundi ang maging kinatawan sa segundo distrito kan Albay. Ang baretang ini hatod sa Indukan Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit. Edukasyon ang saro sa gustong matawanin doon kanako Bicol Party List maski nasa taho kan pandemya tanganing di man masakripisyo ang pag-aadal kan mga estudyantes. Ang siring na bagay nangyari matapos na itao kanako Bicol Party List ang duwang units nin 100 Mbps internet connection kung saan saro kay ni ang sa BU College of Education asin saro man sa BU College of Engineering. Sa paikan Wi-Fi mo, sagot ng ako Bicol at aksyon ko, magkakaiguanan ng libreng Wi-Fi access ang mga estudyantes. Ang turnover ceremony, pinanginutan ni ako Bicol Representative Pido Garbin Jr., mantang nagpapasalamat man si BU President Noli Mascareñas dalant ang libreng Wi-Fi, magkakatabang ng marahay sa ng mga estudyante sa pag-aadal kan mga ini. Ang baretang ini hatod sa Indukan Multi-5. Pigpapahidali na kan Daraga Municipal Police Station sa Sanggunian Bayan kanasabing Banwaan ang pag-amyandar asin pagbabago kan penalidad para sa mga nagja-jaywalking sa Banwaan. Sigun kay Daraga Police Chief Lieutenant Colonel Ronnie Pavia, makulog sa mata na ang mga tao dahil nagagamit in pedestrian lane kung sinda nagbabalyo sa tinampo kung kaya napapanahon na amindaran asin bagohon ang penalidad. Magigaramduman ka 1995 pinuna na i-implementar ang ordinansa sa Banwaan kung saan 5 pesos na ang penalidad kan si Sema na madadakop na nagbabalyo sa mga lugar na daing pedestrian lane. Kasabay kani, problema kan hepe ang masamok na parkingan kan mga vehikulo sa kahalabaan kan Rizal Street asin kakulangan man nin pedestrian lane sa Banwaan. Sa pagtatabangan kan opisina ni Albay 2nd District Representative Joey Salceda asin BHW Party List Representative Natasha Ko, nakatala na magkaiguan ng distribusyon in blood pressure equipment para sa mga barangay na sakop kan segundo distrito kan Albay dyan na hapon sa gymnasium kan Bicol University College of Engineering sa Legazpi City. Kamautan kay ni namatawan ng gamit ang mga barangay para mamantinir ang marahay na salud kan mga namamanuan kontra sa alta presyon. Piglalauman na ini aatindiran kan mga opisyales kan mga barangay sa segundo distrito kan Albay. May arestado na kan PNP Regional Highway Patrol Group ang konsideradong rank 7 most wanted person sa karnaping sa Kabikolan. Basado sa ipinalawas na warrant of arrest ni Honorable Lilo Contreras, presiding judge kan RTC Branch 43 sa Vera Catanduanes kontra kay Benson Canon na naampang sa kaso ng pagsuway sa Republic Act 10883 o New Anti-Carnapping Law of the Philippines Act. Kasudma, isinerbe ang mandamento de aresto sa nasabing persona asin ini nadakop sa Barangay Rizal, Legazpi City. Sigun kay Police Colonel Bernard Marcial, Hapikan HPG Bicol, magiging maigot ang sinang kampanya na madakop ang mga personang naampang sa iba-ibang klase ng kaso sa riyon. Ginatos sa mga pamilya ang kinabang sa distribusyon ng mga relief goods asin tabang para sa mga biktima kanuminaging bagyo sa Paaikan Emergency Housing Assistance Program kay National Housing Authority sa Sorsogon. Sa pangyanot ni Senador Bongo asin Governor Chie Escudero kan Sorsogon, presente man sa aktibidad si ang Probinsyano Party List Representative Alfred de los Santos, Vice Gobernador Wowo Fortes, Alcalde Esther Hamor, kan Sorsogon City, DSWD Undersecretary Victor Neri, asin dating Action Star Philip Salvador. Sa ibong nalado, sobrang pasasalamat kan mga pamilyang nakaresibe nin tabang. Iyan ang primerong gabtang kan mga barata. Ang iba pa pagkatapos kani. Hinebra ako, hinebra tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Hinebra
responsibly. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Ginebra Nation. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Napaka-lonely, wala akong kasama pag kumainom. Daddy, huwag ka nang lonely dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Together tastes better. Try the new Coke kasama for only 39 pesos SRP. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Hour of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Hour of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte at paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Nako, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diet Ups ka para hindi na dying inside. Diet Ups the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Hindi ka ba nakakatulog ng maayos dahil sa insomnia mo? Huwag nang mangamba dahil andito na ang pinakabagong kapsula. Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. The Doc F Sleep Aid Formula. Ang pampatulog mo. Ang pampatulog nating lahat. Ito ay magandang booster, detoxifier, at fat burner. Meron din itong beneficial microorganisms na maganda para sa katawan mo. Simulan mo na ang pag-inom ng Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. Doc F Fulvic Mineral plus Spirulina Capsule. The Doc F Sleep Aid Formula. Pampatulog natin to. Pampatulog nating lahat. Available sa the BBC Card. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. Also available Doc F Mixed Capsule. The Natural Sex Enhancer. Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule. And Doc F Mixed Herbal Coffee para iwas constipation. Mabibili na rin sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo, The Bixi Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Taranuman sa Malubago, nagkasurundo mga miyembro. Malangani naging ang grupo, nagkaurisad, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma. Tangani dai magutom, ayaw kaunon, magtaranong. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo samba
Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Detalles kang Bareta sa Lado Nacional. Naniniwala si Labor Secretary Bebot Bello na dapat pag-adalan nguna ang kahagadan kan mga obreros na umintuan ang sendang sweldo. Sayang sinabi na pwedeng mapiritan ang ibang kumpanya na magsaranin operasyon kung ipipirit ang aumento sa sweldo, lalo na may pigaampang na pandemya sa COVID-19. Dahil lang kini, sinabi ni Bello na pwedeng maglubo ang bilang kan mga daing trabaho sa nasyon. Enot kani, hinagad man kan mga obreros na umintuan ang sweldo sa 700 pesos hasta 750 pesos kada aldaw, hali sa presenting sweldo na 537 pesos kada aldaw. Nagpahayag ng kahandaan na nagkaperang opisyal kan Catholic Bishops' Conference of the Philippines na magpatudok nin bakuna kontra COVID-19. Sa sarong virtual press conference, sinabi nila CBCP President Archbishop Romulo Valles as in CBCP Vice President Bishop Pablo David na handa sila magpabakuna sa hampangkan publiko para maski papaano matawan ng kumpiyansa ang mga ini na magpatudok manin bakuna. Ipinagtaong halimbawa pa din ni Valles ang lakdang ni Pope Francis as in Pope Emeritus Benedict the 16th na nagpabakuna sa publiko para mawaraan pag-alangan kan publiko. Katagod kay ni sinabi ni Valles na bukas siyang magresibinin anuman na brand din COVID-19 vaccine kung ini kinakaipuhan na. Miyaras tanto gusto kan mga obispo na gamiton ang mga fasilidad kan simbahan katolika bilang COVID-19 vaccination site. Sinabi ni CBCP President Obispo Romulo Valles na ini ang desisyon kan mga obispo sa duwang aldaw na virtual plenary assembly. Sa sinabi na sinda na itangro ini na ang sendang mga fasilidades gamiton bilang vaccination site. Idunungo pa ni Valles na ang mga obispo handa man na magpabakuna sa ampangkan ibang tao tanganing mahali ang kaaditan asin takot kan publiko. Sinda makikipagtabangan man sa mga local government units sa vaccination program. Ipapairaro man sa kwarantina si Foreign Affairs Secretary Teddy Locsin Jr. matapos magpositibo ang nagkapera sa sayang staff. Sigun kay Locsin, kay puhan niyang mag-quarantine maski pa negatibo siya sa coronavirus dahil nakasarak niya as sinakaibahan sa meeting ang mga opisyal kanahensya na nagpositibo. Katakod kay ni, sinabi ni Locsin na nagkaperang aldaw na isasarado ang main office kan DFA sa Roas Boulevard para ipairarom sa lockdown sagod sa makapag-test giraray sinda. Pasi man sa abiso kan DFA, paramihan talas na isasaraan sa indang central office poon ngunya na Enero 29 sagod sa Martes, Pebrero 2 bilang parte kan pag-assess kanahensya sa pinapatob nindang public health as in safety measures. Matang magpapadagos man ang consular services kan DFA, siring ang pagproseso kan pasaporte sa senang opisina sa Asiana Macapagal Avenue. Meron tanto kinontra kan Catholic Bishops Conference of the Philippines ang lakdang na amindaran ang 1987 Constitution ngunya na panahon mantang ini o inutroninda ang sendang enot na pastoral statement sa charter change na nagresulta sa timing kan proposal. Kinuntistar ni CBCP Vice President Obispo Pablo David kan Caloocan City kung natata may mga espersong niyan na salidan ang Constitution sa panahon na may pandemya sa nasyon. Tinukar niya ang issue sa charter change, mandang sen ng enot na pananindugan, mantinido pa manggiraray. Idinugan pa ni David na ang CBCP bilang sarong organisasyon, dahil pa man ang desisyon kung mapalos nin bagong pahayag sa issue alagad siya, naniniwala na dapat na magpalos nin pahayag depende sa mga pangyayari.
Piga karkulong nasa 23,000 pesos ang average kanawarang income kan kada obrerong Pilipino kan taong 2020 dahilan sa epekto kan ipinautob na lockdown as in restrictions. Base ini sa pinaluwas na report kay National Economic Authority o National Economic and Development Authority na uminabot sa 1.4 trilyon pesos ang kabilugan na nalugi o kalugian kan mga pamilyang Pinoy kan nakaaging taon. Sigun kay Acting Socio-Economic Planning Secretary Carl Kendrick Chua, nakatumbas ini kan 2.8 bilyon pesos na nawarang income kada aldaw. Sinabi ni Chua na mas nakulpa ang nawarang income o kalugian sa mga obrero gikan sa mga sektor asin trabaho na pinakamatinding na afektaran kan pandemya asin mga nawaran mismo nin hanap buhay. Dalang digdi, sinabi ni Chua na dahil nakakayanon pa kanasyon na magpautob sa giraray nin hababang quarantine asin imbes kay ni gibuhon na sana ining localized. Apesar kay ini, positibo si Chua na makakabawi na ang ekonomiya kan Pilipinas ngunya na taon, katakot naman kan diit-diit na pagbukas kan mga negosyo, pagbangon kan ekonomiya, siring man, ang piglalao man na pagabot kan bakuna kontra COVID-19. Mientras tanto, sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na daiman nabigla ang gobyerno kan Pilipinas sa pagiging ikaapat ka nasyon sa listahan kan mga nasyon na grabing naapektaran kan climate risk. Sa sinabi na ang Pilipinas haloy ng midbid bilang saro sa mga nasyon na bantadon sa climate hazard siring sa bagyo, baha, landslide asin kadakol pang iba. Idinugay pa man ni Roque na dahil naman sinda na sorpresa na ang Pilipinas nasa ikaapat na sa lado kan mga long-term climate risk index base sa pag-aadal na ginibo kan German Watch sa Global Climate Risk Index report ngunya na taon. Nakakasiguro ang Malacanang na mapalawas din orden si Presidente Rodrigo Duterte na bugtakan in price cap ang karning urig asin manok. Ilan sinabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque, maski da pa niya nahihiling ang pinirmahan na executive order kang Presidente para digdi. Enot nang ipigrekomendar kan Department of Agriculture sa Presidente na magpautob nin price freeze na nakapirang food items. Kaya ba digdi ang 270 pesos kada kilong presyo kan kasim asin pigi, 300 kada kilo o 300 pesos kada kilo sa liempo, asin 160 pesos kada kilo nin manok. Siniguro man ni Roque na diretso ang programa kan gobyerno para mapababa ang presyo kan mga produktong pagkaon sa nasyon. Bareta hali sa ibang nasyon. Inagad kan European Union sa pharmaceutical firm AstraZeneca na dagdagan pa ang sendong supply ng COVID-19 vaccine. Ini may kinaraman sa napabaretang may nangyayaring shortage o kakalangan sa bakuna. Ibinasulman kan kompanya ang nangyayaring problema sa sendang produksyon kung kaya naging maluya ang sendang supply. Nakaresibi man nin pagtuyaw ang EU dalan sa bagulbol na rollout kani nin vaccination. Sinabi ni Health Commissioner Estela Kyriakides na ang iyo mantinidong burunyog asin makusog mantang pigbabantayan ang padagos na kakulangan nin linaw sa schedule nin delivery kan mga bakuna. Sinabi niyang makikipagtabangan sinda sa kompanya para makahanap nin solusyon asin marekas na mayatod ang mga bakuna para sa mga namamanuan kan European Union. Sa lado ni sports, kansalado na ang pag-host kan Pilipinas sa FIBA Asia Cup 2021 qualifiers. Inian pahayag kan simahang basketball ng Pilipinas matapos ipasunod ang travel restrictions sa nasyon. Sinabi ni SBB President Alpan Lillo na ang siring na lakdang ipapasunod bilang pag-iingat sa patakot kan COVID-19. Siyang sinabi na dahilan sa mga patakot sa tahaw kan pandemya, daiman sindan natatanyog sa kamauotan na ipahiling ang suporta sa mga pambato ka nasyon. Breakthrough! Flex kamupi anapod kan mga eksperto sa siyensya at teknolohiya sa bago nindang invention na sarong talagang unique na camera na patos nin features. Ibang klase talaga ang disenyo asin pwedeng gamiton kan sisay paman. Ang camera gibo sa flexible body na pwedeng tumindog na dakaypuan in tripod, splash proof asin 30 megapixel camera.
Matapos magkuan in picture o video, automatic na mina-off ang camera para makatipid nin baterya para sa mga masunod pang gamit. Istoryang naiiba. Sa kamawatan na makadistansya sa kontrobersiya, asin sa minalusad pa sa ng si US President Donald Trump, gustong ipabago kan mga residentes sa sarong distrito sa Ottawa, Canada ang pangaran na Trump Avenue. Makukuha ang Avenue o Trump Avenue sa Central Park, kanasabing syudad kung saan ang mga tinapo ipigpangaran sa mga tao asin bagay gikan sa New York City. Magiginumduman na sarong sikat na real estate mogul si Trump sa New York bago siya maglaog sa politika. Nagkapirang beses nang binalokan mga residentes na ipabago ang pangaran kan Trump Avenue, alagad ay sila nagtrayumpo sa pagkatakot na maiinsulto ang presidente kan Amerika na si Donald Trump. Alagad ngunya na dahi na ini sa pwesto, asin matapos ang sinabing pagbubusol niya sa mga taga-suporta na lusubon ang US Capitol kan Enero 6, garong dakol na ang mga suporta sa propwestong bago ng Trump Avenue. Di pa man nakakapili nin pangaran ang mga nagbubusol sa lakdang, alagad maski ano pa ang mapipili, siguradong mas magiging magayon ini sa presenteng pangaran kan tinampo. Flashback. Enero 29, kan taon 1889, kan mamundag sa Santa Maria, Bulacan, ang father of Condiman art song na si Francisco Santiago. Sa 12 pinakapamusong piyesa ni Santiago, ang Condiman, anak dalita na kinanta sa kahagadan ni King Alfonso XIII sa Ampangkan Royal Court of Spain kan 1917. Naging director kan UP Conservatory of Music sa Santiago poon kan 1930 hasta 1946 asin pinangaranan na UP Emeritus Professor of Piano kan Mayo 25, 1946. Nagadan siya kan Setyembre 28, 1947 sa edad na 58 anyos. Iyan mga tugang ang detalles ka mga bareta ngunyan na pagkaudto. Sa pag-arakan mga pag-iriba, Mardila asin Angel Mostasa sa News Base. Marksen Madrid asin Ronald Baldo sa Lado Technical. Kami po nagatod kan Bareta. Ako si Chie Antivola. Ako po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kan sa inyong pagantabay. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga,